Ya. Naima. Akala ni ala krai ka farana. Dia ko ate dali ha, nteda. Be da foka da bani nyebo ifi. Kadigia. Ale ko so. Yo le yala wa. E maro ne segena ntor la nyanna ni duin kono. Ne kan sen ko ko da e ko feblewa. Ni yo baneni. Mo kasa bole mo haramu nyale. La to kolanti kasa tige usulanti kasa tige. Tu. No one. Ne dona sirman furu la mansa o bonya kama. Nga ambe domina ikobi. Ne nanyu malle bura koy. Nam. Nsege nan toro la nyanina. Nga fori ne nanyu masugo de tige tige raka ke sigi kono nyote ne sente do sirmanga soda fe ko. Ha? Dubi. Duma koro. Etro ne ma kuma kana. Mutale. Iyo meo. Tabarikalla. Ninti fusa kundemu. Beta mene uyowe. Uyowe. Tabarikalla ninti ba chile ne. Anyo mamme. Jilba. Nam. Dugutigi ye min fɔ dugu cɛkɔrɔba min fana ta y'o ye. Hatɛ. Jeliba. Nam. An ka miiri dɔɔni. Hatɛ. Bana. Ala de b'a bila mɔgɔ la, Ala de b'a bɔ mɔgɔ la. Tiɲɛ. An ka dugu nin kɔnɔ a kulusina. Kunatɔ bɛrɛ min y'u tile kɛ. Ka muso furu ka den sɔrɔ ka sa ka kabila to. Dan t'o la. Dansi t'o la. An ka miiri dɔɔni dɛ. Hatɛ. Mɔgɔ ka n'i ton o kan k'i bɛ furu sa an sigilen ɲɛna. An dɛsɛbaatɔ de b'o kɛ n'o tɛ an tɛ sɔn o ma. Hatɛ. Ne ta y'o ye. Bazankɔrɔ ko sisan. Ko kunatɔ cɛman n'a musoman bɛrɛ min y'u ka hadamadenya kɛ kulusɛnɛ yan. Ka sa ka den barikama to. A fɔ a ye ko Naɲuma ani ne fabu anw t'o dɔ ye. Hatɛ. I y'a faamu? N y'a faamu. Ba kuma juda datugu kuma tɛ walita ma. Hatɛ. Jeliba. Nam. Muso ka muso ta ka sigi k'o dabɔra mun kama? Den sɔrɔ kɔni tɛ. Yere ko i b'a faamu. E ko don ma tila. Sirima. N bɛ sego de k'a ye. Nam. Sirima, ba kuma juda datugu kuma tɛ walita ma. Bolo min ye si don mɔ la o bolo kelen de b'a bɔ mɔ la. Hatɛ. Ne de farala mansaw kan ka Naɲuma ta k'a di Sirima ma. Awa ne fabu ye Naɲuma bɔ Sirima furu la bi. Hɛrɛ bɛ si a bɛ tile. Denmuso bɛ u bɛɛ fɛ. Tiɲɛ. Sirima ka di minnu ye u k'u denmuso ta k'a d'a ma. Awa ne fabu ye Naɲuma bɔ Sirima furu la bi pewu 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 pewu. Hɛrɛ bɛ si a bɛ tile. A kɛcogo tɛ nin ye dɛ. Bila ka taa. Sabali dɛ. Naɲuma kasa t'aw tɔɔrɔ la o. Ayi sabali. Naima. Sirima, e kana kasi. Kuma fala bulon kɔnɔ ne y'a bɛɛ mɛn. I b'a ta ni Ala ye. K'a mana mɔgɔ ye tɔgɔnkolo kɔnɔ a tɛ wo la. I kana kasi. Tɛnɛ. Ne ka bana man tɔɔrɔ. Naima n'a kɔrɔkɛ ye dugu filankalo min da ne la. N tɛ yafu ma fɔ yomali kiyama. I b'o ta ni Ala ye. I kana da i fadenw ka dɛmɛ da i la dɛ. Wuli.
Kasara sana o. Mamru. Ah. Naya. Dala ba fa kuno. Ela muso ko la bore koro bara. Bore koro ko. Ki kana muso furu. Ha? Ko muso ndora manyini. Ki kana muso furu kan ndora manyi. Ama. Ore ka ko koni. Bulukoro ta chuga la tukuni. Ne kenda la fen fen yininga. U be ko muso inoro kan. Ai. U be tiane di ku. E ka cho bore koro tala. Ma muso mi kon ganga do shini. Shekura. Yesran sami. Yesran sami? Ikuta tanai. Ipita kuna toka sarasa kana dimbama. Tasa numuri fingana. Mamuru kwan be jaw. Na li mando. Chakara ge fra chafke me ki sudo. E yara mamuru kwan be ja. Na yara mamuru la sa. Chakara ge fra mo to ke chakara me ki sudo. Cek no dog na lanta jena. No mo di dumuni ngafe. Era ma panta bo wera la. Ikungu ka trom semba ni ndu. Apleni. Nya akunye fura akala kenara pepe. Akenera. Onyena. Ikam sumso jamamba dun. Misimso jamamba aflue. Abe fo en fait. Abe nono abo don ici ça patron. Abe nono abo don ici ça. Ici vous bedun ngero du. Bedun nge koda kere fela la dinu munumbe. A patron ko wa banade misia ko a poste en sudan patron. Ko bana. A bana. Ko gani o te baragole na tara maskilo wala dum. Ida ko so. Intara maskini ko ni dobena. Patron ba usa. Ba usa. Iklela brilla. La brilla. So nana na be nono tabitana. So nana na be nono tabitana. Amta folo. O kambe patron. Kambe. Ni so dia gan. Yero ya okeni. Sala kan da boy mimo. Kere kala. Denga ni kusena. Nay mataya. En jatik muso. Na jidi du tik ma ka tiga ko. Horo muso. Anga muso. Jatik muso ima. Sisan an bɔra ka kurusi dɔ cɛbakɔrɔ la dugutigi bulon na muso jalen muso di muso fini ka yafa n ma. Fulakɛ birili banna. Birili a banna mɛ ni a ka kan i bɛ taa n'a ye so. Aya. Patron a fonye. Aname, ntara. Kamu fo. Nani. Fulakɛ. Nteri bamanan ya bedi. Misi u fara. Misi a bɛ yan fɛ a bɛ bin ɲini dɔɔni. Misi u ka ɲi kosɛbɛ. U ka wusa dɔɔni. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Dɔɔni. Misi u ka ɲi koyi. U ka wusa dɔɔni nteri bamanan kɛ misi a ka wusa yɛrɛ. Fulakɛ. E ɲamɔgɔ tɛ. Opam, alert calma, opam, alert calma, yopam, alert calma, alert calma, Ugabo, imasro, sinini na mbiu kunci, Fulakɛ nafigi, kɛra ne ka furu bɛ lafiya. What?
Ga bara ba suno. Siriman ba ni kan ko fara mu ko ni na ni ma tiga ko siriman na ko ni ma tiga ka dila ga mer ko na ni ma pu do la aga tiga ne ma faja tiga ko dala ko do na ni ma ke se bonu ba ga ku bon pa do na ka ni me pa bi ga ku bon pa de ka sa wallahi ka bi wolo la ni so mo si anda ala anda sa ala ka se tere anda bana juwe ita na kafi na sai mo eto wolo la ta wala ne de taara sɔrɔ sa kelen bɛ k'i yɛrɛ di fulakɛ ma ko babugo kɛ fo k'o koyo ko ye misi la don ale ka foro la ka sɔrɔ hali misiw ma don yen nɔ. Jeliba i y'a ye komi a y'a dɔn a tɛ se ka ne sɔrɔ cogo si a bɛ to dimi bɔ fulakɛ la parce que a bɛ ala bolo. kosɛbɛ kɛ ne dun fana ma kuma koyi ne ye bere belebele de ta o yɔrɔ la sa ni n ko wɔbaw siɲɛ fila e y'a jɛ n kun bɛ ɲini k'a kɔ ka i y'a jɛ a y'i to de la sa ka fulakɛ bila k'i yɛrɛ ladi ne ma sa ka ne de bugɔ fo ka kuma yɛlɛma musɔrɔ sigi Fabunula. Najma. Naam. Fari bedi. Ah, n bɛ ala ka bila la. Kɔri i ma jugu dɛ. A digira n kɔ la koyi. Han. A digira n kɔ in na yɛrɛ de. Ni kɔ don o ka nɔgɔ o fura jɔnjɔn bɛ ne yɛrɛ bolo. Mamuru k'i k'i labɛn cɛkɔrɔbaw sigilen bɛ bulon na u bɛ k'a makɔnɔ e Mamuru ne Fabu ani Sirima. Ne Mamuru ni Sirima bulon kelen kɔnɔ. Sikasi tɔɔrɔ. Bayi n tun bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ o y'o ye. Sabali. Jeliba sabali dɛ. a ye nin to tan. a ye balawu siga bila an kɔrɔ. Balawu tɛ cɛkɔrɔba ma wele wa. a ye nin to tan ta aw ye min kɛ ka ban. Mariko sabali. ayi marifa in di yan sa i ni nin tɛ taa o i ni nin tɛ se ka taa sa i b'i yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ min tɛna ɲɛ saya kɔ. Meri bolo nɔdu ni n kɛla ye turuntu la meri bolo nɔdu ni n tɛgɛ in bolo kɔnɔ meri bolo nɔdu meri b'i ka bon meri bɛɛ ye o meri kɔnba ye meri b'i ka gili meri bɛɛ ye o meri kɔnba ye meri b'i ka nugu meri bɛɛ ye o meri kɔnba ye cɛbakɔrɔ bɛ minɛ dala kama sokɛ bɛ minɛ dala karafe ma baba bɛ minɛ dakalama ma meri ko dugutigi naamu i ni dugumɔgɔw tabarika ko ka woro ndɛ ma a tɛ da kunna la ni meri ko na kan ye kusina kiriki kusina kiriki ala ka meri ko ko nin diyara n ye dugutigi ne mana dɔ wɛrɛ la don o don Mamuru ka misiw bɛ taa n ka ɲɔ dun a dun o dun n bɛ san b'a ka kangarimada k'a ye nka dɔ bɛ ka fara ɲɔ tiɲɛli kan don o don bi sɔgɔma sa fulakɛ ni min ka kan n y'o da o kan min ye Nahima ta ye walahi ne tɛgɛ ma s'a ma a bɛɛ ni ala de cɛ n tɛgɛ ma se Nahima ma n mana dɔ wɛrɛ la misi ye ɲɔ min dun ye a ka sara n ye n ka taa kɛ n da hirimɛ ye. dugutigi ne k'a mɛn ko n ka misiw bɛ don Siriman ka foro la ni ala de cɛ nin y'a fɔlɔ ye. fɔlɔ le nin maa mɛn ne m'a ye. sigiɲɔgɔn bɛɛ y'o seere ye. ne kɔni m'a ye. a fɔ mɔgɔ kɛra cogo cogo i bɛ se k'i ka bɛɛ kan dontɔ ye i sigiɲɔgɔn ka foro la k'i tɛ fɛn fɔ i bɛ se k'o ye k'o to ye. hali kafiri. sɛnɛ ka gɛlɛn o ma dɛ. gɛrɛndɛ min bɛ ne ni Siriman cɛ a dogolen tɛ mɔgɔ ci la dugu in kɔnɔ. mɔgɔnin bila ko jugu de don. foyi tɛ ni bɛnfɛngɔniya ani keleya tɛ. Mamuru ka keleya la wa ne ye sogo min bu dun e tɛ foyi la o kolo. dugutigi i y'a mɛn. ni fali ta n'i y'a kɛ i bɛ k'a ɲɔgɔn ye sabali. Sirima i ye malobaliya kuma min fɔ nin ye i kana a filanan fɔ an ye dɛ i mali fa cɛjɛ ma cogo min na i ka kan k'i maloya an ma ten i ba furulan ɲɛna minɛ. a tɛ wɔn ka tunya fɔ ɲɔgɔn ye wa Siriman ka ɲɔ dunna an nalen bɛ o kuma de la nka a ba furucogo an ma na o kuma la dɛ. dugutigi Siriman jo t'a la ale bagara Mamuru ma o Siriman de taara a ka foro bin Mamuru ka misiw tɛmɛ sira la ni misiw m'o ɲɛ dun u bɛ mun de kɛ. Fabu an ka foro jiri bɛ tigɛ don min a fɔ Mamuru ka du kumafɛn dan kun tɛ gɛlɛma ye. kule nkalon. Sirima e jo t'a la o. a jo t'a la dugutigi ye kiri tigɛ ka ban i jo kelen t'a la. a y'u fɔ a ma diya si kana se yan tugun. ala minɛ. a si kana se yan. nkalon ye diɲɛ ta ye nkalon ye nka lahara ala ka tiɲɛ bɛ yen. dugutigi y'anw ka kiri tigɛ ka ban banna.
su. Tene mena le yani. Nyame ko ro do be moko. Ko kuna to be furani deme soroe. Meta kala eno. Nana karibadima. Ni ala yu mansigi. Afora bana. Nana na duma yu mansigi. Ya kariba khalifa la. Fo yo maliki amati. Ne khalifa me. Ambe khalifa le do alala. Ala ke ni mandaga. Ala ke ni mansigi. Ala ke kurufa. Ala ka ne bafa. Ala ke deme. Ala ke deme magaw deme. Ala ke deme. Ala ke deme magaw deme. Te défense dirine e yeto sebene la wa ne makala na o mu ni mo mi suguna ka ko be kele fara do me keme ya ga so de ya de ka so nga ya barakero de ne be o gardien la wa be kele de ka sala la ka keme sara ni gene no be keme yi wo sara wa ni ma sara ite boya na ngata nga chila de ite boya itemla ni ma sara ite boya no itemla dibla ima so ka keme sara men so mo be de takadima nya mo din o te keme yo tani kungwe na toy kasaboli koro anola ama para grata anola ama para grata Mɔgɔ de bɛ ka baara la wa a n'a ka bagi ni min kasa bɛ bɔ di mɔgɔ bɛ wele a nɔfɛ mɔgɔ si mɔgɔ tɛ nana ti baara kɔni sɔrɔ Bamakɔ hali nin ka segin a nɔ an y'a fari ma kila ka taa ji kɔnɔ ka taa furakɛ o ka fisa awɔ ni dunya sɔrɔ sɛgɛn na jugu ye ma wari ko to akala ga dumun janga do ko be ni ngam faga
i ye dumuni kɛ cogo cogo ne k'an k'i sara i y'a ta joli kabini kunuma ne bɔra an ka dugu la Kulusina n ye Bamakɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na ma ji sɔrɔ ka min ma dumuni sɔrɔ ka kɛ a kɛ Ala ye ka dumuni di yan ka dun o bɛ se ka kɛ Bamakɔ yan o kɛra Bamakɔ yan koyi ni n ye n jɔ mɔgɔ mɔgɔ ka da la n ko n bɛ baara ɲini u bɛ ɲugun na ko kunna bɛ na a kɛ Ala ye ma ni dumuni b'i bolo i k'a di yan ka dun kunna tɛ ɲiginna bana ye koyi n ko kunnataw de ye jikɔrɔni sigi u nana yan ka n'u furakɛ u kɛnɛyara dɔw sigira yan dɔw tagara so kunna tɛ ɲiginna bana ye de i sigi n bɛ dumuni d'i ma ni an ka bara ka buru tɔ ye n bɛ n'o d'i ma i k'o dun i k'i nɔgɔ lahinɛ o la ja mɔgɔ ɲuman tɔ bɛ diɲɛ na koyi sani tilɔrɔ fana ka mɔ n bɛ taa tilɔrɔ ko ɲɛnabɔ ni tilala fana n denkɛnin ka so bi yan i b'i ko kɔlɔ filɛ o ye i ni cɛnin baraji i b'i ko i b'i ka minɛnw ta k'a bila yen Ala k'i sara ɲɛgɛn bɛ yan koliyɔrɔ bɛ yan Mantle. Dogola mɔgɔ bɛ di. Tori ɲuman na. Mɔtukaw ka kɛnɛ. Masigikaw. Sira jara. Sira jara. Somɔgɔw dun. Tɔɔrɔ si. I tɔɲɔgɔninw bɛ. Tɔɔrɔ si la. Nse. Maaw b'i fo. U ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ si. Nse. Awɔ. Madu dunan yɛrɛ fɔri kɔ yan o. Dunan fɔra ne kɔ. Awɔ. Ka bɔ min. Ne t'u ka dugu dɔn dɛ n denkɛ. N'a dɛ. K'i yɛrɛ tɔgɔ. Sirima. Sirima. Madu filɛ nin ye n denkɛ. Madu. Naamu. Sirima filɛ nin ye a man kɛnɛ n y'a kalifa i la. Sirima. I ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ tɛ. E bɛ bɔ min. Kulusina. Kulusinakaw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ t'u la. Kulusina bɛ fan jumɛn. A bɛ Buguni fɛ. Aw ye Bugunikaw de ye. Awɔ. Bugunikaw bɛɛ de. Tɔɔrɔ tɛ. Sira mɔgɔ ɲuman. Tɔɔrɔ si tɛ. Tori ɲuman nana. Kana ɲuman. Anw faw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ t'u la. Anw faw bɛɛ de. An ba. I k'i tɔgɔ fɔ a ye. Sirima Marigo. I si bɛ san joli la. San 30. I bɛ bɔ dugu jumɛn na. Kulusina. I bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ. A bɛ Buguni fɛ. I sigi. E fana tɔgɔ. I tɔgɔ. Abulayi jamu. Bloki bɔ. Ni n bɔrila mɛnna Sirima. A tɛ san 2 bɔ fɔlɔ dɛ. A tɛ san 2 bɔ. Ayi. Sirima. N ka kɛ san 2 dɛ Sirima. Bada nana yɔrɔ bɛɛ la. E ye bilen fɔlɔ yɔrɔ bɛɛ la Sirima. N ye n disi ta in de ye. E disi ta ye. Awɔ. Bon i ɲɛda in ta don o de bɔra tuma jumɛn. I sigi i sigi. I b'a sɔrɔ o bɛɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ kɛ. O bɛɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ. E t'i yɛrɛ lajɛ miroir la k'a dɔn ni bilen i ɲɛ bɛ labɛn cogoya min na e t'o kɛ wa. E m'a yɛrɛ lajɛ k'a fɔ i ɲɛda nin bilenna e tɛ nin bilen cogo la e ma taa dɔgɔtɔrɔso si da. Ayi. I bolo magaya n bolo ni nin b'i dimi i b'a fɔ a b'i dimi. Awɔ bɛ n dimi. O b'i dimi. Awɔ. O b'i dimi. Awɔ. Nin fana don. O bɛ n dimi. O b'i dimi. Awɔ. I ka yen tan don. Min fasa min ye yan o b'i dimi wa. Nin fana bɛ n dimi. O fana b'i dimi. Awɔ. Sirima e mɛnɛ yɛrɛ kan dɛ. E m'a mɛn ko jikɔrɔni bɛ yan ko de bɛ banabaa furakɛ. E m'a mɛn ko banatɔkɔrɔla bɛ banabaa furakɛ wa. A ma f'i ye ni bilen bɔr'i la i kana yira dɔgɔtɔrɔ la k'a dɔn bilen siya min don o ma f'e ye. Cɛkɔrɔba dɔ de y'o fɔ n ye. N fana wulila ka se yan nɔ. Kalama ne kun bɛ sunɔgɔ la. I tun bɛ sunɔgɔ la. Awɔ. Kara t'i dimi. A tɛ n dimi. A bɛ nɔgɔya. Y'a mɛn. Duloki nin. Duloki.
Ne t'auras donc. E t'auras donc. An nɔgɔyara ka ban, y'a mɛn? Nin y'a nɔgɔyalen ye. Y'a mɛn? Ni finiw nana. Fini? N'i wulila, i b'olu bɔ. Nsa ni sɔgɔma. En den ma bɛɛ i sen ma koyi. Binw jalen don sisan misiw tɛ nɔnɔ bɛrɛ bɔ. Nɔnɔ min bɛ bɔ o bɛ ban n ka dunta ma. N ɲɛ tɛ n ka dɛgɛ la n kun, hali nɔnɔ m'a bɔ. Taa bɔ Basantara fɛ yen, n ye nɔnɔ sɔrɔ. K'an b'u fo. Dusuba nɔnɔ filɛ i k'a kari i kɔnɔ. Ne tun ye nin bɔ i cɛ de. Ne fa ma misi mara, ne ba ma misi mara, wa ne tɛ nɔnɔ zɔn ye. E na ɲuman, i tɛ siran Ala ɲɛ k'a bɛ mɔgɔ faga. Npogotiginin nana ko nɔnɔ, ne ko binw jalen don misiw tɛ nɔnɔ bɔrɔ bɔ, o ni e ye nɔnɔ zɔn. I y'a fɔ ko n y'a suɲɛ. N'a digirila yafa ma Ala n'a kira. N tɛ yafi ma bi, n tɛ yafi ma sini. E ne ka kuma tiɲɛ ne bolo. N tɛ yafi ma bi, n tɛ yafi ma sini. Yafa ma kɛ Ala n'a kira kama i ka yafa ma. E nɔ tɛ o, walayi e nɔ tɛ. Mamuru mana na bi, a b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Subahana musokɔrɔ bilalen. Anche. Naima. Naima kɛra cogo di? N tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ. Mɔgɔ ɲini bi ta kɔ bi ta ɲɛ. Ne Naima sen tɛ taa wɛrɛ la ko ne bɛ taa nɔnɔ ta. O ye bi kuma ya. I muso ye ne da lɛfɛ la bi ka ne yaala kulosena bɛɛ. Fo mɔgɔw bɛ jama wo ci ne la. Ko ne ye nɔnɔ suɲɛ ko k'o bila n ka so. K'e ye nɔnɔ suɲɛ? Ko n ye nɔnɔ suɲɛ. Dusuba fɛ? A filɛ so kɔnɔ. Dusuba! E Dusuba ko ta? N'i taara suɲɛ n b'i batara den kan. Mun tɛmɛ ne ni Naima cɛ? Npogotiginin nana ko nɔnɔ. Ne ko binw jalen don misiw tɛ nɔnɔ bɛrɛ bɔ. O ni Naima ye nɔnɔ zɔn. O ko ne tɛ Naima ye zɔn ye? A tɛ tiɲɛ fɔ yɛrɛ. O ko ne Naima ye zɔn ye? Ne ko Dusuba, nɔnɔ ye ne de ta ye, e de fa ta don. Nɔnɔ ye ne de ta ye, e de fa ta don. N'i ko ɲɛ tɛmɛ bɛ taa kɛ Naima ne ka du kɔnɔ, pour i batara den ta ka taa i fa bara. O ku fɔlɔlen yan t'a la. Naima, n ka dumuni sigi. Nin to yen. Kɔrɔfɔ bɛ ka ba kelen jiginna. A den kɛra cɛ ye. Mamuru, hɛrɛ tilenna? Kɔri baasi tɛ? Sigi fɛn tɛ k'i sigi. Jakumakun tilalen filɛ nin ye. Ni fila, o y'an teri Sanso ni Dɛbɛlɛnkaw ta ye. Sanso ani Dɛbɛlɛ. O ye ka dunni ye. Ni ka tɔn kelen, o y'an teri Masigikaw ta ye. O ye ne yɛrɛ ka dunni ye. Mamuru, jabɔ musokan don dɛ. Juru t'a la. N bɛ min fara o kan. N'i ko i ka fɛn sɔrɔ anw ka baara in na, i k'a sɔrɔ ka si jan sɔrɔ. F'i ka kɛ sutura kɔnɔ. I k'i kuma cogo dɔn. I k'i kuma ɲɔgɔn dɔn. I k'i kuma yɔrɔ dɔn. I m'a ye, nɔn fɛrɛw bɛ fan bɛɛ sisan. U senw ka ca diɲɛ fan bɛɛ. Fili min y'i sɔrɔ kuma to dɔgɔ fiyɛ la, i k'i jija ɲɔgɔn wɛrɛ ka n'i sɔrɔ. A ma diya buru ye hali dɔɔni. N kɔrɔ Fabu, fili mun y'a sɔrɔ kuma to dɔgɔ fiyɛ la, o bɛ k'a laban ye. O bɛ diya n ye dɛ, n'o tɛ a ma kɛ hɛrɛ mankan ye. Ni Dɛbɛlɛnkaw ni Sansokaw ye fɔ ka bɛn kɛ ka ban, aw kɛra mun na? an bɛ Daramani Boso si tɔmɔyɔrɔ. A Boso ni si tɔmɔyɔrɔ bɛɛ bɛn. N kɔrɔ Fabu, nɔn wɛrɛw kekuya o kekuya, u bɛ Daramani ɲini fan bɛɛ. A fɔ u ka ɲinini na se musow ka si tɔmɔ segi kɔnɔna ma. An k'a teliya. An ka taa. An ka taa ni ta ye. Masih ke dalam mana? Kalau kamu ada.
bena de. An kun bɛ kɔɔri koloko la o. O kuma e kɔrɔtɔra yan? An kɔrɔtɔra de. Ja, I kana taa n jogin dɛ. Fana, ari ti sɔn mi digidigi? Digidigi t'a la. Ala deli kɛnɛyali yɛrɛ la o sango se. Chris, yan de Cinema International. Ngata program na. Ambil dulu. Cinema merah. Nanga biar bila tangan. Kuma sera dɛ. Dusuba. Sirama sunɔgɔ n kunkolo bolo ne tɛ se ka taa koyi. Ala ka nɔgɔya kɛ. Ka tɔɔrɔ dɔgɔya. N'anw filɛ ga sanfɛ, n'i nɔgɔyara, I bɛ tobili kɛ ka bila ɲɛ. N'i ma nɔgɔya dun, I bɛ ci bila mabilencinin ma, a bɛ ɲɔ bundi ka bila ɲɛ. N'i nana n bɛ tobili kɛ. Wa ne taara. Taga, bi kɔni, e furu bɛ sa. Ani sɔgɔma. Naɲuma. Mun don? Fabo. Ne m'a fɔ aw ɲɛna ko mɔgɔ ni Dusuba tɛ sinaya kɛ ɲɔgɔn ye. Mun kɛra? Fabo nin bana in tɛ n to mɛnɛ. Ne bɛ sa koyi. Ka sa yɛrɛ. Fabo. I ma nin ye. N tori ka sange ni worobilen sɔgɔ ko 100. Alahu akubaru. Ala. Nin ye saya karaba ɲini ye. I ye nin bɔ min? Ne ye nin bɔ n ka bonda de rɔ. Naɲuma. Naamu. I kɛ pewu. Dɔnni tɛ maa si kelen pe faga bulonda la fɛn ye. N'i kɛna n'i ka nin yira la. Ne yɛrɛ bɛ se bolikɔrɔ ma seko n'a dɔnko a b'o kan ye. Inchallah I bɛ kisi bana in na. Naima. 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 Marco. A kɛra cogo di? Ne bɛna sa koyi. Ka sa? Ala. Mun b'i la? Marco i ma nin ye. Mun? Worobilen sɔgɔ ko 100 nin tori ka sangele. Ala. Han? Marco nin caman de bɛ bɔ ne ka bonda rɔ E dun ma fɛn fɔ ne ye? Ne tɛ se k'o bɛɛ f'i ye sa. E k'i da. E k'a tɔ to ne ma. Subagamuso in tɛna fɔ n kɔ. Ɲagamuso in ni ne ma nin kɛ k'an ju kɛ cɛ juye a bɛ n ka du ci. E k'i da. Anula. Dusuba. N ka ɲɔ ladon I ka bɔ. Ne dun ye mun kɛ? N'i kan ka kaba bila so kɔnɔ sa I ka t'i bara. O kɔni tɛ ne. Dusuba ala don I ka t'i bara kuma man di ye. O tɛ ne ye ne tɛ taa yɔrɔ si la. Dusuba k'i ka bɔ. N tɛ bɔ. N ka kaba ladon I ka bɔ. Kini nka sabali sa. Ne de ta e de ta ye ne ka so yan ne yɛrɛ de ta n ka so ye. Dusuba taga e ka taga sa. Marco, I tɛ sabali. Ɲakura fa. I tɛ n to a la I ka n to a kira ye. I tɛ n to ntɛninw kɔrɔ sa. Bigo mana to du in kɔnɔ yan sa dɛ. Ne mɛnna so in kɔnɔ o ma dɛ. Marco, I t'a kɛ ala ye I k'a kɛ kira I ka n to yen sa.
mena so ngi bore ne sa di fabara ne re fukara wani haram bi haram sini di kata bigo mana to dun bana ya kan misa ne mo mo ko kan misa gini muso ngene nyaga muso imangana tilafia iten ton denu ko so sa ake ala ikaka kira ikan ton denu ko so bigo mana to dun bana ya nyakura fa ngana dogoya ne mi dogoya monga dogoya ika kunya de ira ala na kirala nyakura fa ere ala mne kale ka minon che ka lafli ika sungu ba muso ko so ika nyagwa muso ko so fona so ne me che kana buguri che de nyakura fa fona so iko ne ka darom na ni ne ma dainde fona so ne che were do ni ekelentere no senjalo bolo jale ala na kra ka kiri tige ne ne che fona so ne deni munu ben senfe fona so liye nyam go doire no e halala e ala na kra ka kiri tige ne ne che e ka ala mne kale furusa kale ka minon che ka lafli ika sungu ba muso ko so ika nyagwa muso ko so ala kana jito no na badan yeda lebu ala na kra ki lebu na ko bitango so Ni medo ni tola kwa ko ni ajanta no ateso era ba de mena atene ni gono ni mawa ni ngata no era do kilo be mo to ni ado nya du ndo amaingwa patro nya famia peso madu chokora bado na muso na ate utra buguni e bora diru mano ku boro e anyuro chokora ba potla la bora diru atenga potla la ba ko dinga ma ko bora me so agiriya boy ko kabi buguni ko bora kumangiriwa oche Mana perhatikan mengalut ke? Ay, jangan ngoi. Jadrit. Oh, antara kamu dan adalah. Oh, bukan kata mana ndo. Boleh bukan kata saya kata. Apa deh? Apa? Betul je. Ni alatnya. Patron, abana, awo, anyala kota ba? Koju. Awa, kinang jauh to. Aha. Ince, awa ince. Amba. Amba. Silakan. Afukula tigi. Nang. Nata ke? Ima poko bina ni ya. Afle. Ikene ka ko. Asira tile gana. Tile ma gana afi besiri muso de. Gandra muso nya ko. Besiro lu nya. Kori ba kalama. Tile tara yoro juma. Ne de be muso mara muso tane mara. Muso be mara sa. Ne be bo katanya na. Tile tara yoro juma le ebe ta sisa. Mabli ko ke gele. Ranya na fi ma ka mo soro. Taxi songo tempo. Taxi songo ko ta problem yo nimna. Ilo ka taxi la. Be taxi tan na. Kodi? Aywa bas. Wa kan be sini. Aywa. Mi blaya. Ala ka tile here. Ma. Ah? Chokora ba ni join. Ito antan bo acha kura kono ta. Bo acha kura kono. Awa. Ni masoro kan do. Minga so flani kompendala te. Madu. Ma bo terte ne de. Madu kuma na ne bo terte mi ko kana do du kono wa. Ayi ma ne mo fo. Ne ya kolosi sangani wati be chokora ban biya. Ki falen ba kuma la be kan madu toro. Madu. Ki ma fa kuma na de madu. E de falen do akuma na. Madu min ka di ki mo we u ko fo min ka ne madu ne bo ke madu ne che sale ala ka jonma munu bena ko lu bena nya jiche e ba fo ko lu te do du kono madu ma fere kono me ko bela sa na be ken frustrai madu furu o ko wera o bena de ma min ka di mo we ko fo nka min ka ne madu ne bo ke o be mo tukam na ma a do fana bene madu mate bo e sega min ke ka duni jo ne madu ba kalama bo salen ko ko mo wera de bina an ka du dambe bala manne madu bin kwada disila fonshu madu ebe du ko kuma de fone e madu ne ko nange e fa sale nge be ne sutura madu e de kara ne lebu baka e madu ne sarake alae madu muruni dadia madu aseka tan fara de madu ni bi ka molo baliala ika kunta ka bona ka ne dala ko kuma ta ka che ko kuma e de madu manete dutigi ayini ne madu ka duwabu de ala ki mengoro bo desira simina ala ko dero mane be mini o du ndamedi ne bo chekura kono bi fa ke furusiri nga no de toro ro mana ne fra seka je no abada madu ala ki lebu madu ala ki saraka
mankan bɛ yan kapi ko saba don a saba dɔrɔ kelen bɛ kɛ bi buwa cɛkura bɛ ma furu siri walima a ka ne fa ka du to yen n'o si t'a la ne bɛ yan bila ma a kɛra cogo di foyi ma e bɛ kasi la ko foyi ma i sabali e ɲɛji ma ɲɛ o ma e ɲɛji anw ma tasuma de e ɲɛji bi ma ɲɛ o ma a sini ma ɲɛ o ma ma i man kun madu na yan madu cɛ bɛn ne saga la ni ba ye e bɔra ka nin min fɔ ma ye sisan a fɔ nin fɔbaga wɛrɛ tɛ dugu in kɔnɔ min t'anw ye alimami bɛ yen dugutigi bɛ yen cɛkɔrɔba ɲumanw bɛ yen silamɛw bɛ yen madu n fa sara a ma se kali la n'i ma tiɲɛ ta i bɛɛ ye tiɲɛ la ni nin ye masa minɛ cogo de ye n'i ye nin kɛ ne ɲɛna don don ne bɛ du to i ye ma sabali ma i ɲɛji cɛ yafa ma ma sugu cogo bɛ di mon capitaine ne b'a fɛ na kɔlɔsi dɔgɔninw taara joona i b'a sɔrɔ sumana dilan bɛ sen na o ye ne fana ta ye Je ne partage pas du tout leur avis, mon capitaine. Les deux suspects étaient là dans le marché. Je les ai vus et suivis de très près jusque sous le Kakalapana. Ce qui m'a paru bizarre, c'est que l'un tenait beaucoup à sa beauté, car il ne cessait à chaque instant de se mirer. Tu trouves ça normal, mon capitaine? Ce n'est pas normal du tout. Puis après, le vendeur de vin est parti s'entretenir avec un homme qui portait un turban noir et des lunettes noires. Malgré tous mes efforts, je n'ai vraiment pas pu l'identifier. Détail intéressant. Ni cɛ fila u tɔgɔ ani jamu ani bɔyɔrɔ yanni sugu ka waye n b'a fɛ k'a ɲɛdɔn. Allez, rappelez. kana jigin a la koyi san tɛnɛ masigi jɛbɛlɛ sanso nafolo bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ayiwa a filɛ nin o diyara n ye an yɛrɛ y'an ka commission bɔ a la ayiwa o ɲɛna kosɛbɛ a bɛ taa alamisa don farajɛ kungo karitɔn mugan o bilalen bɛ k'a kɔnɔ a tun ma taa min fɛ i kɔrɔ de mɛ n'a bɛ taa a ye nɛgɛso pinɛw kuraya a ka rayon doublé. Fils, mon capitaine, j'étais sous le tamarinier. L'homme au lieutenant nord a donné l'ordre d'aller prendre les marchandises à Fradjekoumou. Quel jour? Le jeudi. Le jeudi? Oui, mon capitaine. Tu as bien attendu? Oui. Merci. Là, on va voir. Jinaw, ne b'a wele. Jinaw, ne b'a wele. Jinɛ Kɛnɛtugu, Aina, ne b'a wele. Jinɛ Simaw, Jinɛ Kumaw, Jinɛ Turamaw, Aina, ne b'a wele. Rentrez. Bonjour, mon commandant. Bonjour. Akaladi. Ne tɛ burunki ka bila ne ka sira t'o la ne ko i kana dɛ mon commandant ne ye garde de ye cɛ min filɛ jɔlen a bolila ne bolo yɛlɛmane kasobon na a kalo 5 de ye nin ye a kɛra sababu ye fo n ka baara tiɲɛna ma bi dɛ n ye n tɛgɛ d'a kan a filɛ nin mon commandant a filila kabini ne wolola n ma kasobo da sago fɔlɔ yɛlɛmana fana a bɛ mali fa min ta fan dɔ i ka nin nkalontigɛla i tɛ maloya ne nkalon tigɛ mon commandant a ka haramu tɛ se ka fili a ma nin cɛ min filɛ a tɔgɔ de ye Amada Diallo criminel dangereux mali polisiso bɛɛ lajɛlen u bɛ k'a yɔrɔ ɲini n tɛ fili a ma commandant n y'a fɔ n ka filila ne tɔgɔ tɛ ko Amada Diallo ne tɔgɔ Basiru Batigi pièce b'i kɔnɔ o bɛ yen o ka nɔgɔn filɛ n bila sa ne ko ne tɛ boli cɛ n ko n t'i bila i ka jaramugu finman ni vɛri ninnu bɔ ka bila yan o ka nɔgɔn n bila sa n bila cɛ k'i ka nin bɔ sa i bila cogo di filɛ Gari, i bɛ yafa ɲin'a fɛ ale tɛ Batili i bɛ yafa ma ala kama kira kama i bɛ yafa ma fili de ye sɔrɔ ayiwa yafa ma ne bɛ ala ni yafa kira ye ne bɛ fili ne yafara
Il va y avoir un. Entier. Bien joué, mon commandant. Merci. Bonne chance. Amena bide. Yani masikita de koro. Afamana ni nyogoma ye. Are na gati sable wa na problem. Imaye. Ini sana. Ka kende. Masike ka kende. Jetri mon ka kende. Linga be. Jelba iba shan fon. Oh, ni chef mbaba idi. Ba. Ndaka kala sa. Ibe kelen di jatki muso ma ko gla. Tabarikala. Ni bara koro. Ala ki bolo mi ora. Jetri muso. Oh, etani mina. Ko ka tan di jel muso ma. Onyana. Andim sanu ko. Kanche. Mariko. Ini sene. Mba. Masih kau tu. Kau. Wacha kula msu. Mama ni sunde. Ebitami. Ambeta kwa so iba no fe. Mabora. Ambeta kono ngem fa kono. Finiya ma kono kanama. Mo be mo ma kono kenama mbeda kan. Bitan du meketende. Sabule ka dunga bobe kan toro kusube. E korima dulo mi kini ka droguta. Madlo ma droguta wa fafana tena. Fabila. Wallahi fabila. Ntet nyafia. Etinya fo nyoga ndeke. Finiye ma fursi. Nga no retaro. Nga ni sianga dala bile. Nde. Nte ba fura mambo badini dama. E baka cheko. Nga ba fura genu fura o bebe demo. Wa ma de ba fursi ma. Mba ne ka danku. Ba tara mo dulo mina ni droguta la. Ngi ba fursi. Nakri. Iboliga. Aji. Hey. Ah, lawyer. Omole. Kosowe. Ita dusa nyene ga dige. Nyene na ndanya ga nga. Ko fura ala no etana. Oyire no. Ha, kuni basani kuma tige. Ata dinga dai. Obrina. Ai, mogala. Oi! Ngome! Chef, venez voir. On dirait qu'il y a un serpent dessus.
Quand même, il y a quelque chose de vivant. Tu as une boîte d'allumettes? Oui. Mettez le feu. Mets le feu. Patron, ay sabay ako dito. Auto. Patron, mungara. Ngo. Ay sabali duguin ko ne burana gaw de be. Ani muso. Ay sabali misi were be mulo, même si ba fla fla ni watan tan daw ma. Ya! Hey, patron yak di baturu ari wapi dan. Misi baturu ari wapi nan. Ay sabali. An sogoma. Butike join. Ibe ni cedon wa? Mado. Jando. Mamadou Marko. Dugutigi. Anu karla ɲɔgɔnna farajɛ kungo. An ye kelen faga ka kelen minɛ. I y'a faamuya? U y'an ka capitaine bon k'a bana bolo la k'an diɲɔgɔn kelen wɛrɛ bolo kari. I bɛ mɔgɔ bila joona joona a bɛ taa Buguni ka taa dɔgɔtɔrɔ mobili nɔfɛ ka na. Bon n bɛ kelen f'i ye. An bɛna dugu bɛɛ lajɛlen f'u ye. An tɛ fɛ maa si k'an ɲɛkɔrɔma tigɛ an ka baara la n'i tɛ fɛ kungo k'i n'i ka dugudenw sɔrɔ. I y'a faamuya wa? I bɛ mɔgɔ bila ka taa u diɲɔgɔn kɛ su nɔfɛ farajɛ kungo ka na. I ye n ka kuma mɛn? A bon d'accord. Karamu jama bɛɛ y'a mɛn. Adama, k'a faama o ɲɔfɛ Buguni. Karamu, denmisɛn fila fila a ka taa su ɲɔfɛ. Aka Madinta. Aya deme. Oh. Aya ke don. Fabuya Fasai. La commission d'organisation de l'association malienne Raoul Foloro se réunit sur un ordre du jour en 2 points. Premier point, la préparation de la prochaine journée mondiale de l'hébreu. Deuxième point, les questions diverses, éventuellement. Je voudrais insister simplement sur un point, c'est que, compte tenu du fait que c'est le président de la République lui-même qui chaque année préside les manifestations de la journée mondiale de l'hébreu, nous devrons déployer des efforts afin que la prochaine journée mondiale de l'hébreu soit encore un succès. 9h, arrivée du président de la République. Dépôt d'une gerbe de fleurs sur le monument de Raoul Foloro. Exécution de l'hymne Papa Raoul Foloro. 9h10, discours du porte-parole des malades. Discours du président de l'association malienne Raoul Foloro. Discours du ministre de la Santé publique et des Affaires sociales.
visite du jardin des malades de l'Institut Marchou, course cycliste. Après-midi, à partir de 16h, réjouissance, match de football qui opposera les malades au personnel soignant de l'Institut Marchou. Kau ka fête bina kɛ ɲina e jɔyɔrɔ ye mun y'a la de. Mali yɛrɛ b'a dɔn n ye nɛgɛso bolila ye. Balontannaw ye n ta k'an k'u ka kapitɛni ye. An ni furakɛlaw bɛ ɲɔgɔn na. Hali n'u ye nɛgɛ minɛ o ɲina walima ka mercenaire ta a da bɛ t'u la ɲina. Sirima e yɛrɛ tɛ banabagatɔ ye bilen o. Aw kɔni bɛ namara de la dɔrɔn n'o tɛ e kɛnɛyara sa o. Ma ala n'i yɛrɛ barika ko mun mana bila fɔlɔ ɲinanta kɔni a da bɛ t'o la dɛ. Misi min bɛ faga sini mɔgɔ tɛ o kɔnɔfɛn ɲininkali kɛ o. A kɔni a tɛna k'an bɛɛ ɲɛna wa. Inshallah. Nanima, musana banama, ga faku, ne son ta mada. Ne ka sana ka to tabe ka jima, I ka dumu. Nyon jara fande nyan ka kene I furu ni gondo ga bila. O ma ka do. Enyo bla shi ka so la. Ga ma ya fa ma da. ne ko pension maro ini ba ce kura kuna ta karatu da sura nga ce nye tasa da de rala ayi sebe do ni shen c'est I mastro itunga nga nuna da be de fajilla ka mo ko le nuna da fajilla sidan cogoroba do be utu yere bunya duga masa koro didu utita hine mine utita nyejije na folo min be dukuno nu yo dun ko ke tai ubu ko ke boy le tabe danima ajo tande u bora ka ne do maka do to fara jula sisan ananga dugu kulusena ani buguni uye mun fa to kana de ne konte mamuru marko to ndo ne ni balimado ni saka gelembo de hali ni ye mali aboka be fara nyonga o tatla na mafaka abasi ke kasola ubulo mamuru inche Esres
avec Kando, Mougou Tchala. A tɛ kan don mugu tɛ cɛ la nga san 20 kaso miliyɔn 5 alimani o de binna kan. I ka dɔn jamana sariya fɛɛba de b'a la wa o fɛɛ yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka kojugukɛla lajɛ aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka lajɛ mɔgɔ min bɛ dɔrɔgu feere k'i pindi pandan o jahanama nafolo la o t'a bɔ a n'a jɛɲɔgɔn u bɛ jɛ ka mugu ci dɔn ɲɛ dɔw la ka tila ka dɔ wɛrɛ jogi mugu la o tigilamɔgɔ bɛ minɛ u kan k'u to kan don an bɛɛ lajɛlen na walima ka mugu ci a la u b'o minɛ k'o bila yen an bɛ tila k'an ka nisɔngɔ bɔ k'o tigi la balo aw yɛrɛ ka lajɛ i ka dɔn jamana sariya tiɲɛna arc-en-ciel coton club Gaillard, l'homme noir, hali o sanjan kunkolo tigɛraw kɛra nin kɛcogo ye bamananw ka kuma tɛ wa ko yɛrɛ ye nin boli nin kɔnɔna juguya tɛ bɛn a fɔra maa minnu y'u ka boli u bɛ mun kɛ yan hali n'a kɛra ne yɛrɛ ne bɛ taa kɛ ne ko tiɲɛna Siris Mamuru nin i balima yɛrɛ don wa n balima yɛrɛ don nka n bɛ kurusinaka don n ka cɛ n b'a f'i ye k'an ka ala tanu sabula mɔgɔ min balima mana kɛ nin ɲɔgɔn kojugukɛla ye e dun n'a sɔn tɛ kelen ye o ye ala tanuba ye dɛ. Voilà. Vous rentrez. Alors le studio, nous allons essayer de vous faire vivre en direct les manifestations de la journée mondiale des lépreux. Vous voyez qu'actuellement les malades ont pu gagner sur leurs soignants sur 3-0. Ça prouve que réellement ils ont été bien soignés. C'est pour prouver qu'encore, même étant malade, on peut jouer au ballon quand on est en bonne santé. Je vous remercie. Il faut se dire qu'après les manifestations officielles de la matinée, le programme de l'après-midi a commencé par un match de football. Le match de football opposait l'équipe des malades à l'équipe des soignants. Eh bien, tenez-vous bien, les malades ont infligé une cinglante défaite aux soignants en les battant par le score de 3-0, 3 buts signés Sirima Mariko de Koulousena. Et c'est devant un public nombreux que M. Chekna Kolo Traoré, président de l'association malienne des anciens footballeurs, entouré d'une pléiade de grandes vedettes du football malien, que M. Chekna Kolo Traoré a remis la coupe à Sirima Mariko. Maintenant, voici que démarre la course cycliste. Il y a une douzaine de coureurs. Ils sont là. La course démarre. Ça y est, le peloton s'ébranle. Nous passons rapidement en coup de vent comme une flèche devant le camp des parachutistes. Nous voici devant le motel. Puis, on traverse à vive allure l'ex-base aérienne. Voici le rond-point de la nation. Le peloton enfourche l'avenue de l'indépendance. Ça y est. C'est parti des derniers. Sirima remonte la pente. Il remonte la file. Il remonte la file. Maintenant, le voici en 3e position. Pas pour longtemps. Devant la bourse du travail. Il passe déjà en 1re position. Ça y est. Il attaque. Il continue, il est courbé. 3 cas sur son dos. Un cas pour Koulousena, son village natal. Un cas pour Korika, sa mère. Et un cas pour Kariba, son fils. Sirima attaque. Il est ruisselant de sueur. Nous passons devant la direction de l'Union nationale des femmes du Mali. Devant le Babemba, on tourne. On enfourche à nouveau l'avenue de l'indépendance. Nous voici devant la BIAO encore. On tourne. Ça y est. Ça y est, Sirima arrive premier. Sirima Mariko de Koulousena premier. Voici, la course est terminée. Une course acharnée, une course âpre, une course qui a été disputée avec beaucoup de force, beaucoup de vigueur et surtout beaucoup de détermination. Voici M. Urbain Sangaré, président de la Fédération malienne des courses cyclistes. Il tient à la main une très belle coupe qu'il le remet en souriant à Sirima couvert de sueur. Et Sirima est très heureux. Nous sommes tous heureux avec lui. Et voilà, la course est terminée. Nous allons maintenant vous rendre l'antenne. En l'occasion de cette course parrainée par la Fédération malienne de cyclisme et à l'occasion de la journée internationale des lépreux, je ne peux que me féliciter de cette première place enlevée de haute lutte par le coureur Sirima, qui est un ancien de l'Institut Marchou. Sirima vient de démontrer qu'avec l'effort, on peut toujours vaincre le mal. Et c'est cet enseignement que nous devons tirer
de cette victoire, c'est la victoire de Sirima sur le mal. Et je profite de cette occasion pour lancer un appel solennel à tous les anciens, à tous ceux qui pensaient désormais qu'ils étaient diminués, de voir l'exemple de Sirima, de tirer les conclusions nécessaires et par leur effort, ils doivent se dire qu'ils peuvent réussir. Seulement aujourd'hui pour toi c'est un grand jour. Ouais. Parce que tu vois, là il y a les résultats de tous les examens. Tout est négatif. Ouais. Il n'y a plus de microbes dans ton nez, il n'y a plus de microbes dans ta peau, ton pied est guéri. Maintenant la lèpre c'est terminé pour toi. Mais n'oublie pas que tu dois surtout parler de la lèpre à tout le monde pour dire que ça s'est guéri. Je ferai ça. Bon, alors je vais te donner ton certificat. Avec ce certificat, tu peux revenir à l'Institut quand tu veux si tu as un problème. Mais je suis sûr que tu n'auras plus besoin de venir ici parce que maintenant tu es guéri. Minanw labɛnna. A sera. Awɔ. I y'u labɛn kosɛbɛ. N y'u labɛn. I ye cɛkolon ka ballon bila a la. A ka ballon b'a kɔnɔ. I y'a ka fɛn bɛɛ ta. Awɔ, n ye Monika sa ye, n ye basiketi samara yɛrɛ fana sa ye. Ja nata jaman koyi. O na ja ye dɛ. Awɔ. N'i taara. Dulokiba filɛ. Tafe filɛ. I b'o sama kori kama. K'a ka ɲɛ sigi. E ye nin bonya dɛ. Ko n bɛ sira la. Ni n ka dɔgɔ i ye. Ni man ca ni ye n den. Tonton Madu. I nana kan. Madu. Non. I filɛ. Siriman filɛ. I ni Sirima. Bɔ bɛɛ saya bɛɛ. I ni Sirima aw k'a ka balimaya kɛ. Hali ni ne tɛ diɲɛ so don min, a k'a ka balimaya kɛ. Ni karisa bɛ fa la, an bɛ ba la, olu tɛ balimaya ye. Ni min ye ɲɔgɔn kanu, o de y'i balima ye. I y'a mɛn? Sirima, i k'i janto i dɔgɔnin na. Aw kɛra kelen ye sa. I y'a mɛn wa n den? I ka yafa n ma dɛ, n den, i ye den ɲuman ye. Ala ka se ni ɲuman ye, Ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya. Waliden na Ala ka hɛrɛ k'i ye. I ye n bonya, Ala k'i bonya, Ala k'i bonya den b'i ma. A tagali sera. Dugutaga senbaga nin, o ye saya Ala k'an n'o cɛ janya. Aw bɛ yafa n ma Ala kama. Ne kɔni yafara aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hɛrɛ kɔngɔ. Zuni, i b'i jija ha. I ka kɛ patron ɲɔgɔn ye dɛ. Ayiwa ka hɛrɛ kɔngɔ ha. Patron, yaman nɔgɔ. Tonton Madu. Naamu. Ne mangurun diya. Ala ka seni ɲuman. A ka yafa n ma ha. A hɛrɛ kɔngɔ. Amina yarabi. Ko n bɛ tɛnɛmuso fo. An ca ni baraji. Wa. Ayiwa n taara.
mankan don awɔ o yɛrɛ de don awɔ Ansuma. Amba. Nagi filɛ. Ale dɔ koyi. I sigi. Bana ma kɛnɛya. Kɛnɛya don. Sabara bɔ i sen nɔ de. Kɛnɛya dɔ koyi. I ni sɛ. Amba. Bawakan. Tɔɔrɔ t'u la. I jatigiw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ si tɛ. Dɔgɔtɔrɔw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ t'u la. Kɔni ɲuman nana. Kana ɲuman sɔrɔ. Mɔgɔw y'a fɔ. Jatigiw y'a fɔ. Dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ. Ɲɛmɔgɔ bɛɛ. Amba. I ni sɛ. Amba. Ma. Ne bɛ bɔ yan don min kama. N kun jigi tigɛra kosɛbɛ. A kelen tigɛ. Nka bi. Alihamudulila. Walayi. N kɛnɛyara cew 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 cew. A kɛra fu koyi. Wa hali ne mɔden. Kunna t'o sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli. Kariba dun. Kariba a dalen de ye. Kariba bɛ nin bɔ. Kariba bɛ nin ye. Ma. Kɔri ma tiɲɛ. A ma tiɲɛ dɛ. Kariba ma tiɲɛ. A bɛ taa nakɔ la. A bɛ kɔnɔ bon. A bɛ mana sama ka kɔnɔ bɔ a bɛ taa nakɔ la a bɛ saridani nin bɛɛ sɔn. Kariba ma tiɲɛ dɛ. Kariba ka nakɔ sɛnɛ. A bɛ nakɔ sɛnɛ yɛrɛ. A ma tiɲɛ. Ba Sangoro. I ni sɔgɔma. Sirima? Tiɲɛ don ja i nana. I ni sɛ. Anba. Kurun filɛ i kɔfɛ, kurun ta i ka n'i sigi. I ni sɛnɛ. Anba. I ni sɛnɛ, i ni sɛnɛ, i ni sɛnɛ. Anba. Bamakɔkaw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ. I jatigiw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ si tɛ. Kɔri ɲuman na. Anba. I ni sɛ. Kana o ɲuman sɔrɔ. Aba. Mɔgɔw y'i fo. Aba. Jatigiw y'i fo. Aba. Dɔgɔtɔrɔw y'i fo. Dɔgɔtɔrɔw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ t'u la. Kɔri ɲuman nana. Kana o ɲuman sɔrɔ. I ni sɛ. Anba. Ba Sangoro. Naam. N tun taara Bamakɔ. Furakɛli la. Bana kɛnɛyara. Hali ni Ala ye den di yan. O b'a ka mɔgɔya kɛ. Kunna t'a sɔrɔ tugun. Tabarikala. I ka dɔn dɔgɔtɔrɔ ye subaga ye dɛ. I ni sɛnɛ. Anba. Ja tiɲɛ don. Mankan min bɛ dugu kɔnɔ Sirima. Fɔnsila. A bɛ dɔn k'a fɔ i nali jala kulisinakaw ye. Aw yɛrɛ ɲɛnafin kun bɛnna kosɛbɛ. O bɛ kɛ, o bɛ kɛ. Ba Sangoro. Bana in kɔnɔ ma sa. E ye bɛrɛbɛrɛli min da ne kan. Ka jigitugu kuma min fɔ n ye. Ka ɲɛji lacɛ. Ba Sangoro ma se ka ɲinɛ i kɔ. Sirima. O tɛ kojugu ye o tɛ o ye kun ne ka ko kɛta de ye. Ne ma ɲinɛ cɛjɛ kɔ dɛ. O tuma na Ala y'i garijɛgɛ kɛ dulokiba ani kulusi a n'a kɔrɔbila ani muge i n'olu kɛ juma latagalan ye. O tuma Sirima. E ka Bamakɔ taga a kɛra ne Zankɔrɔ ye. A ma kɛ ye. Tabarikala tabadakala. Buna adamaden. A bɛ siran jahanama ɲɛ. Nɛnajɔ sira sama. Nka jahanama yɛrɛ bɛ siran fitiri wale ɲɛ. San 4 in kɔnɔ ma se ka ɲinɛ i kɔ. Suba, e ma Sirima na kɔmɛ yan? Jɛnɛba, ne yɛrɛ ɲɛ de ye Sirima ye. N'i ye Sirima ye bi, a ɲalen don. I b'a fɔ tile kelen kuma ma deli k'a minɛ. Nka dɔgɔtɔrɔ bɛ se baara la sa Ala. I bɛ Ala kali dɛ. Sirima ɲagojugu i bɛ Ala kali k'a ma deli ka wolo kule. O bɛna de ba kɔri ka ɲɛ kɔni. A bɛ diya. O bɛ diya dɛ. N'i denkɛ kɛnɛyara ta. O bɛ diya ye. O bɛ diya dɛ kojugu. Toto yɛrɛ nisɔndiyalen don. O bɛ kɛ. Hali n'a ye fiɲɛ, hali ni fiɲɛ cira kɔni ka di. O bɛ de ba kɔri ka ɲɛ. Tare me kɔrɔ de ma dɔ ko tile bana ta ji da ki fiɲɛ na ka joona. Mare, Sirima nana ka bɔ Bamakɔ dɛ. N'i y'a ye i b'a fɔ ko ale tɛ. K'a yɛlɛma i n'a fɔ tubabu. I m'a dɔn docteur ye subaga ye. Hali i t'a dɔn k'ale kun dɔ yɛrɛ. Ala dan ka nin kɛ kɔri ka ye. Ne yɛrɛ ma tila sisan. Ne t'a foli kɛ cɛ ni mɔgɔ sɛbɛ ye kojugu. Ba Sangoro. I delila k'a fɔ n ye
ko ni n ja jɔra furu kan ko n k'a f'i ye n dun nana sigi la n b'a ɲini i fɛ i ka kɛlɛɲɔgɔn ɲini na n b'a ɲini i fɛ i ka jigɛlaya ɲini n ye n b'a ɲini i fɛ i ka muso ɲini n ye furu la. Sirima i yɛrɛ bɛ du den bɛɛ dɔn kosɛbɛ i b'i ɲɛmakala n'i ye dɔ ye min b'i ka minɛ bɔ o tuma i b'o fɔ n ye a ko bɛ kɛ ten de. Basankɔrɔ nin man ka bila ka suma tugun ba cɛjɛya fɔ n ye i yɛrɛ terikɛ n'i tɛ se tiɲɛda la i tɛ se kolonfili la i bɛ ala ka kokɛtaw jateminɛ olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɔra ka min fɔ sisan o bɛnna ni saran tɛmɛtɔ ye ni mɔgɔ ka sɛ tɛ saran kunkɔrɔ i ka saran di yan furu la. Josira tɛ yan. Naamu. Ko saran kana ji di dunanw ma bulon kɔnɔ. Baba i fa ko i kana ji di dunanw ma. E fa ni jɔn bulon na ye. Sirima jɔn. Ba kɔrɔ ka n ka Sirima ye dunan ye wa n'i y'a ye a ko i k'o ji di o ma ko y'o ju kɔrɔ wa fiɲɛ kɔtɛ ale jɔ ta i k'o ji d'a ma i mana o ji d'a ma i ka di i kini sen kan i kana di ɲuman sen kan dɛ i k'i ɲɛ guwanɲɛri k'i ɲɔngiri k'a d'a ma a y'a teliya a y'a tugu a ma jɛ ba a y'a tugu. Sirima imi. Tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ si tɛ mɔgɔ y'i fo i mɔgɔ bɛɛ. I b'a dɔn kɛ. Awɔ. Jɔn don. Siriman tɛ yan. Jɔn ka Sirima. Ba kɔrɔ ka Siriman kɛ. A bɛ n dɔn koyi. Sara tilew tɛ kelen ye aw ka tile nin ko mɔgɔ kana i denmuso di furu la n'i m'a ɲininka na ne y'i di Sirima ma. Bwa aw yɛrɛ m'a fɔ ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ kɛ ka bila den kɔrɔ wa. O ye tiɲɛ ala ka barika don i la den. Taga Sirima ko n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna ɲininkali wɛrɛ t'o rɔ bilen. Kosɛbɛ. I mana yɔrɔ ɲɔ i ka mɔgɔ bila ka na ɲininkali kɛ. Ayiwa Basankɔrɔ n bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ayiwa o bɛ kɛ. Sara an ye tisira ka bɔ bulon na mun b'i la don. Ma ne sirannen de don. E siranna mun b'i la. Wa ye ne ɲininka ko n'a sɔrɔ ne bɛ Sirima ka furu la. O ye siranko ye wa n ko muso dala furu de kama o diya ne la kojugu n'i ma ɲa kɛ ko muso i bɛ furu de muso tɔgɔ ko muɲu ani sabali i m'a dɔn ko Sirima ye denmisɛnnin sɛbɛ ye n'u ni da cɛ na o tɛ siranko ye. أستغفر الله لا يملج لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله لا يملج لا إله إلا هو الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما أنقض أنصر Yamin fiye akatola ambe takuna ulobola nde kana sira kana joro nin juru bɛ muso bɛɛ la
النستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رسول الفاتحة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رسول الفاتحة الحمد لله رب ne ala deli bi la ala o gene bari gala اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ya Draman ni bulo ko na ba nun kuma sira kan waya na ga ku ba do loro ya o ku nai na kare ko mine ta yo ka jini kala ye ji kala la ki sem loro ka funi safina ta ka ko ka je ka tulu mu ala ka seti do ala ni seti ti bulo ye fini ngulo njela yini ga siri no nga uta bede ye te na uta mo ko so ba do be ni sira nga ba nana ikam fana de me mangene sabu ni ka de me kasa nayo e ga balen furata ne bolo ni fura ba yota la mo ko ni mbalma che afaya kan de me Chris ni gan male am soge I balma muso tenye am so de ni karbani ke naima karbani bare ni e ko ni kata ni fura ba yota la ni furata ne bolo yota ne ka yota eri che te mo ga yota be bumo ko hey nanma faranchela de mune bitu ga kote na faja sara mi to ko fore yen to ko fo dirashi kongo kume chanja ko wa mune bi noron chela ta klik fola ye kuna mugu bwaka ala ni mo ni mo barkala atara furake bumo ko ni se wile flet kunu nga fo ne shu ne ko ni be kelendo bita ko bitanye ni ne ise anga blondala ni mi wulu ku tifio iga tora duguma kan wi sara e ka sabali bula da disuka madu nta fe ki joga ngai ba fo wulu musenye shu baga muso mo ga molo bali aga banga blondala sisa tu ete malo nebe malo mana ne tie ikanki do sabali sai bula da disuka madu mbram sobe abena le ai na atara na ni bia kini na masani manje ni ne muge ka bona kola kapi go ko luka dawo to ga dawo ko sabe kapi ma nyami bi mo ko ngo be anan pala ngale ji na ta ni ya ala de ni ya awo
ni nangaye nan te chonye ka Belanchi Bela chebli Kemuka ni ngoloble Pia juguni jamaseri Ay karvani tonye Ukanye jiche Bela tinekura Ani bela demle Ay ray de wolo musoy Ay hinena Ay karvani tonye Ukanye jiche Ay hine Ay magoto Ay karvani tonye Ukanye jiche Nalma akutesa uyame Ay hina Nalma Ay makari atresa Ay hinena ate Ay makari akutesa uyame Nalma Poria Shula ya munye akutesa uyame Ne rektara shula akutesa uyame Au de foi kuna shula akutesa uyame Duguda jina na mo deu akutesa akutesa uyame Ona jina mo akutesa uyame Duanye mo deu akutesa uyame Garadu nya mo deu akutesa uyame Kola sina deu akutesa uyame Ni yenta shula nan tencha unya kai Meka shula sita kata kwado ulai Jangan jangan jadi itu. Lebih usah. Batu kau, baju guru, soal lanci, mulai lanci. Lebih usah. Kau kerbau kalau kau naik, kau ki celau kau, kan ki jibu arula. Lebih usah. Uji semua ni belum ni. Funung kan kemana? Funung mana lagi? Uji semua. Kau tak kau jama. Ama kini mana? Kini jana. Uma kini mana? Kini mana jauh lah, umat mana, ini mana jauh lah, juga dia lah, ukisah umah, ina kasih, ukisah umah dah, udah biasa, jam sana, ukasih tak pele, uji buat mana, unden semua nak belum deh, utak ujama, udah biasa, kerana for dah kau susona, mas kue, lupa mama yang kue ni ada, dua jam saya ibu, dua jam kau kebi, entah ala bala tabai, entah bersih bahani, mak kau belanja. Dan ya nasirai, akan ni mana mak, boleh biasa, uji semua ni, kota jama. Antle, Nanma, essaya. Nema fo nimi bango bi wulukunji. Ito ngi sore mba nimi nyamu ko de. Iya bukan ini nggak lagi bawa mata terlebih. Kado kau banyak kelemahan bulu kau ni. Wafaya na kataka bango na nyeto le. Salam. Mana dimi cukup karena elah muka firman mau majuan tila bandung. Araulu felero mi ejinya kuna tobe fae. Oko kuna kajugu hali
nga mɔgɔ bɛ ɲugu min kɛ kunatɔ la o b'a tɔɔrɔ ni bana yɛrɛ ye I sabali ayi ɲɛma kɔngɔ bɛ na kɔngɔ b'i la awɔ n kɔnɔ kɔn t'o la Sala nam wo yɛrɛ naw kariba nɛgɛso ta ka na Amado ye fɛ ala wo ye fɛ ɔhɔ tan bila I ba ye kana ba o tɛ se ka cogo la tɔlɔw bɛ foro la fulaw bɛ foro kalo taa n'a ye yanni k'i na I yɛrɛ bɛ ɲanto solo ko warako la ɔhɔ taa wari tɛ ne bolo ka nin bɛɛ sara dɛ ɲɔ in ka ca ne ma wari tɛ nin na sa nin ye I ta ye n ko karibani ka ɲɔ sɛnɛlen don ayiwa kɔfɛ sa I na karibani bila ka taa bamuna minɛ kɛ bamuna in wa bamuna in ye ta de ye bamuna in ta fasa ye e ɲinɛna don dɔ sɔgɔma cɛkɔrɔba bulon e y'i bɔ bamuna in ni den na k'a fili ne kan o don kama bamuna in ye ne ka lebu ni n ka magoya yira nka bi alihamudulilayi den kɛra cɛ ye kuna kɛnɛya le ni bamuna in mago bɛ maa ye bi e na I ma don e ni kunu ne ni bi bamuna in ta I k'i lebu sutura n'a ye den sara I ye n cɛ minɛ na nka den min b'i kɔnɔ nin n b'a di I gala ka fɛ n'o ma